Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni nonse kuno ku Free Online Madrasa mu programu ya tsopano iyi yomwe tikufuna kufotokozerana zokhudza zakatul fitri. Ndikhulupirira kuti pali zambiri zimene zazungulira nkhani imeneyi ya zakatul fitri zomwe zimapangitsa kuti mwina ena zakatul fitri yawo isalandiridwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa amalakwitsidwa. Ndiye tikala tikupereka umboni kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala komanso kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pa nkhani imeneyi. Choyamba Allah akuyankhula mu Qur'an, wama kana limu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sizili zomuyenera wokhulupirira wa mwamuna komanso wokhulupirira wa mkazi kuti pamene Allah ndi mtumiki wake agamula china chake mu Chisilamu kuti chinthu ichichi mudzichichita chonchi, ndiye iyeyo akhale ndi choice, akhale ndi kuwiringula kusankha kunena kuti ine zimenezo sindizitenga. Sizili zomuyenera wokhulupirira. Kusonyeza kuti Allah akutiletsa inu ndi ineyo kuti iyeyo akapereka chilamulo kapena mtumiki wake akapereka chilamulo, ndiye inu ndi ine tisankhe zina posakhala zimenezi. Ndiye tikamakamba nkhani ya zakatul fitri, zakat ndi chilamulo chifukwa sadaka ndi chinthu chimene sichidakakamizidwe, koma zaka ndi chinthu chimene chakakamizidwa mu Chisilamu. Choncho zaka ina iliyonse ili ndi kaperekedwe kake. Tili ndi zakatul mal yomwe munthu amapereka chuma chokera mu ndalama zimene yeye wazisunga kwa miyezi 12 ya Chisilamu ndipo zakwanira nisab imene idayikidwa. Munthu sangatenge thumba la chimanga ndi kupereka m'malo mwachani, m'malo mwa ndalama. Zakatu imene silandiridwa ya chifukwa wapereka chinthu cholakwika. Chimodzimodzinso munthu amene ali ndi ziweto sizingatheke iyeyu kuti ali ndi mbuzi zimene zakwanira muyezo operekera zaka ndi asapereke mbuzi ndi kukapereka ndalama. Zaka imene silandiridwa chifukwa Allah akufuna kuti iyeyu apereke chiweto osati ndalama. Chimodzimodzi zokolola, amene walima ndipo wafika pa muyezo oyenerera kuti apereke zaka amatenga kuchokera muzokolola zakezo ushir 10% ngati zidali zochokera mumvula kapena chinyezi cha mdoti ndikuti amapereka 10%, ngati zinali kudzera mukuthirira ndikuti amapereka 5%. Amapereka zimene wakololazo, samapereka ndalama kapena kupereka mbuzi m'malo mwachani mwa zokololazo. Ndiye zimavuta pati pamene Allah subhanahu wa ta'ala adalamula zakatul fitri kuti anthu amene ali asilamu apereke chakudya, zimativuta pati. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa sallama kudzera mwa Abdullah ibn Umar akufotokozera kuti farada sadaqatal fitri au zakatal fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Adalamula yeyu mtumiki wa Allah kuti zakatul fitri msilamu amene ali woyenera kuipereka zakatuyo apereke sa'an. Sa'an ni muyezo umene uli pakati pa 2.5 kgs kulekezera pa 3 kgs kuchokera mu tamru yemwe ndi tende kapena kuchokera mu tiligu, imene ndi hadithi ya Abdullah ibn Umar. Ndipo tikabwera mu hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ya kufotokoza kuti kunna nukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama zakatal fitri sa'an min ta'am. Tinkatulutsa ifeyo mu nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa sallama zakatal fitri sa'an, muyezo wa chakudya 2.5 kgs kapena kulekezera 3 kgs ya chakudya tidali tikupereka mnthawi ya mtumiki.
au sa'an min tamrin, kapena muyezo umene huu kuchokera mutende, au sa'an min zabib, kapena kuchokera magrepu ofutsa, au sa'an min sha'ir, kapena kuchokera mu tiligu, au sa'an min aqutin, kapena nso sa'a kuchokera mu cheese. Ndipo Abu Sa'id al-Khudri akunena kuti zimenezi ndi zimene zidali zakudya zathu yauma idhin, mu nthawi imeneyo. Ndiye palibe kuchokera mu gulu la masahaba amene adanena kuti tinkapereka ndalama, ngakhale iwo adali ndi ndalama. Chifukwa chani? Allah adapanga zakatul fitri kukhala yokakamizika pa chakudya basi. Faradha, ndiye kuti chinthucho ndi cha faradhi. Ngati swala ili ya marakati awiri, iweyo sungaswali raka imodzi, kapena ndikuswali marakati atatu, swala imene silandidwe, fa waonjezera kapena wapungula. Ndiye kayo amene waloledwa kupungula mu nthawi yoyenera kupungulayo, yemwe ndi munthu wapa ulendo. Ndiye kuti dhuhuri amaswali marakati awiri chifukwa zimenezo zili ndi umboni. Koma zakatul fitri palibe umboni abale wanga umene ukutilozera kuti tipereke ndalama. Choncho choyambirira ku nkhani ya zakatul fitri, Nsilamu wakakamizidwa kupereka chakudya kuchokera mu sa'a. Tiyeni tikumane mu episode yotsatirayo yomwe titafotokoze kuti amene akuyeneka kupereka ndi ndani, ndipo akuyenekanso kuti amperekere ndani, ndipo amene akuyeneka kulandira ndi ndani kuchokera mwa anthu amene ali Asilamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.